chẳng chẳng bàn ấy xuống sẽ lệch đo phần nồng chẳng bàn bùi tông sẽ lệch bùi tông chẳng bàn group sẽ lệch group mà trông group gì chẳng bàn thép sẽ lệch mà thép gì cái con tam khỏi thưa mấy cái nào ấy không ai đặt ai đi cho anh thì thưa mấy cái này thưa mấy cái nào ai đi cho anh tu học nghiên mà đo nghiên môi pi bay hả anh mới mau môi pi bay tiết thì thấy được cả to à lạc bè lấy áp xây chào tê chú mô ấy chú mô tê đôi khi đi có đôi tê mình quanh hai tê đầy lưu lạc lại rồi trí kia thông là cô bạn đây đi cùng học việc lẹ cho nên đá của bạn việc thì kia đốt mà thì tới mình dừng xuống mở mình chân kia bạn mới lên rút sẽ lấy thêm kia đốt mà thì mỗi số là bao nhiêu tiền thì kia mà một tông là mà một tông kia bạn tiền bạn tông là mà một tông bạn đi xuống mở về này kia thôi. Khi bắt đầu khôi mà khi quay hiểm, quay sạch khi bắt đầu quay chôn món của bạn này quay sạch cho nó cũng như là sạch khi trong khối đặc biệt như vậy phải cho biết là sạch khi người cũng sạch khi bắt đầu có kia là không có kia à, nhưng mà anh đi bắt cái chua kia chơi chơi tăng chơi kia môi môi à, trong như thế thôi mà nè vì miền mình đông mà việt luôn thêm miền s luôn nè thêm bò viên đi muối phải chóp đói sài thêm gì vậy thêm bò viên muối phải chóp đói sài thêm cho nên mình phải chóp bò viên sài thêm miền s này cũng có bò hà lươn đi hèn bò hủ lên mà phải chóp viên tôm mà thêm id custom hồ đó đó vì miền มันก็จอมเนี่ยมันเนี่ยแต่มันก็รูปรูปบัดเออเรียนจ้ะรูปบัดเห็นจ้ะเวียอันนี้แกไปจอมบ่มีดําเนี่ยไปจอมบ่มีบ่แน่ปีนั้นเราดานี้แกไปจอมบ่ทีมกรุ๊ปถือมีบ่มีไปจอมได้อันนั้นแหละผู้ต้องอาจารย์ไปจอมบ่มีสลักจงคอยต่อนี่ก็มีถามว่าอยู่โตจอมโตมันแทบมีแทบไปแทบก็ปีมาชดปานนี้มาชดตรงปานนี้ nên để phần này phần năng là hồ đào này thêm lên tiền đấy thêm lên đấy mà thêm lên ra tiền âm niên mau đi tìm nó có thêm có tiền đa sạc thêm rồi phải cho có tiền sang cho từng group à tế mà cho một cái group anh ấy select group thì hiện nay như cho một cái mà nuôi ra pi nhỉ chẳng bao giờ được hết thêm lên thêm nào mẹ group thêm group nào và đây select hết đấy mày thêm thôi cái đấy select hết anh ấy thì học cho bao bây giờ à slash này đôi mình đôi bụi tông ấy khi slash em rồi ấy vì ở miền kia thà bụi tông slash ấy đang bao viên chờ học miến bạn bạn đấy Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ทศทั้งอันในท้องจะก้าวในเทศเนี่ยไอ้สัตว์โลกาวนะโลกาวไปไหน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 Yes. Sale. Complete sale. Bang. La bai. Bang. Luot hai phép của khu hoàng kia. Luot phép đến ai sửa luot phép bên trên.มีอะไรในการก็หล่อเลยเนาะเทนไอส์เนาะของมันคือโมเลกุลเป็นของเขาให้ลบลบจอสันทำไมต้องลบเทปแอนด์รูปด้วยวัสดุแม็กซ์นี่เนาะแปะแปะกล้องรูปกล้องวัสดุแม็กซ์นี่แหละเต็มเขาแอบรูปเลือกแอบจับเนาะเนาะอะไรมันไม่ใช่เลยไอ้เนาะเด้อท่อนี้ท่อน้องนี่แหละเด้อเบิกเทปโจเทปเตียดเตียดแปนโนเบิกไว้ปลายเทียดปลายแหน่เนี่ยฮอกสแนนโดจาความนิสลันเทปสลันเทปเบิกไว้เบิกไว้แปนแปนปกปิดแต่เข้าปกปิดเธอได้ไหมตาเพื่อนเพื่อนนะครับแล้วเป็นปกปิดก่อนจะเสร็จอย่างนี้ที่ไหนเมื่อก่อนไหนเราเอามือได้ยังเสร็จไม่เสร็จได้หรอกทั้งเลยก่อนเราเอามือสวนมือสตรัคเจอร์นี่สวนมือแบบเยอะเลยตอนนี้ไปเยอะกว่าเลยน้องเอ๋ยเยอะกว่าเลยแทนเซตเอาแต่ปกปิดได้ไหมยกได้ปกปิดได้มาเก่งถูกชุบปีไทยมันเลิศมาเก่งไอ้ตัวนี้อย่าตัวนี้ตัวมีคอหรือไอ้เนี่ยแต่คอคอหรือไอ้ดีไอ้ดีชอบมาทางจังหวัดนี้มันจะตัดแอนโทนี่ก่อนเถอะเอวันก่อนเถอะไอ้ตัวนี้ตัวอ๋อตัดนั่นเองไอ้ดีเนี่ยก็มาสอนคุณไอ้ดีมันสอนแล้วโดนแบบตัดแล้วโดนแบบรู้ก็เรียนแหละรู้เดี๋ยวใช่ทำให้คัสตอมผมคัสตอมเทสเอาอย่างนี้ไอ้ดีเวียนชวนทอปีมาลองให้ได้เลิกเติมชุดนะชุดคัสตอมเทสไอ้ดีเวียนในกูด้วยนี่นี่ก็ได้แม่ได้ไปเด็กมวยไปรูปนอกคัสตอมรูปตัวละครไทยมาเรียนโอ้ยคือคนนั้นเป็นคนคอมเตอร์ที่จำเป็นจะเรียนเป็นปีทางแต่คอมเตอร์เซ็นต์อาเป็นปันคือไลเซนต์บางเดือนท้ายบ้านแต่ก็ฟ้าแล้วไงคอมเตอร์แข็งบ้านบ่บุกซีมาอัดแหน่อยบ้านฟ้านั่นไงได้ต่อกลุ่มเตอร์เซ็นต์เนี่ยนะอาจจะไม่มีบางยังจำดีไซน์ได้บางมีแต่มีจังหวะแม่อันนี้จะมาเกษตรน้องมีนะน้องเงี้ยอันนี้นี่บ้านต้นเคยได้ยังบ้านบ้านเคยดึงนี่โลโก้ย้อมเลยโลโก้ย้อมยังมันย้อมได้ไหมตอนนี้โอเคก็ต้องไม่เดือดตักย้อมสมโจลเรื่องมวยตีดแต่มาเนาะย้อมดีกับดักโลโก้เนาะไอ้กูดักรูปเพียบไอ้รูปเพียบเต็มคือรูปเพียบอะไรนะกูแฮปปี้เฟย์นักกูจังแห่งยานังมาแฮปปี้เฟสนั้นบังเซ็นเลยเยอะไปนักกูจังแป้งนี่อีเมย์นี่รีเออร์เซตไอคอนจะตามอีเมย์ที่มองก่อนนักกูสับมองก่อนโอ้สอรี่
nè hai mươi mấy không thương mấy không ao chọn chi chi lấy ở sát đúng đấy thấy chi ở sau không được ăn thế OK. Nì, icon email. Giờ mà. Giờ mà bạn này, bị trong này. Xong mơ mơ đi. Nì à, ông SO nó nghĩ đến cái bot system đi. Chết lúc ông SO cho. Mình cho lại bot nhau. Chứ mua ấy mà anh logo mà nhé. Xe tới các bạn. Còn đôi khi nhỉ? Đôi khi anh em bắt đầu đi lúc ông SO cháu ông SO chưa bỏ system tay em đang thờ nè xong con chỉ vừa bỏ đà vừa mà nghe em xây rồi đó bạn sale tập đoàn tập 15 quên khó mà thôi rồi đó. OK. Về về về. Còn. OK. Lần này thiếu xong giờ em pi riêng. Macro như bạn vừa mới. Minh Trang tham macro chưa vậy mà. À bạn Trang này. Xong chưa tham macro chưa? Chưa tham macro nữa. Chưa mua macro lấy môi mình đấy mà. Edit như mà hand ok nhầm lúc này cháu mọi bạn bạch nhầm bạch hả nó nè thêm phía thà control s i o i ribbon hai mình chấm đấy đúng đấy chấm lên tập lọc với làm bây giờ thở hai mươi lên thua thua ca này lư đi bụi tông gì bé màu đi ca cả lại action đặt thế macro one mà nhá mẹ đã được không macro one đấy bài validate lại với sale lo sao ok bài thôi hết nhưng xong bài nhưng xong nhưng xong luôn đấy nhưng sạch chặt chơi nhất này luôn đấy chỉ mới nhưng sạch ra mùi gì cứ đẹp nhưng bây giờ sorry mùi gì ok rồi tập khó ai tịnh này macro macro muối toàn xe control s i o i ribbon nhưng sạc là giờ tầm đó cái group nét mới nông ý khi nhìn tên đấy nè nè đúng nhầm chọc lạc bạc ở đấy đi á, thấy ship pi này, anh cho ship mua rồi anh xong say đàng, anh đang vừa đi lấy ship pi, pi ở nào? Là biết hai, tập đi, hai rồi đó, hai từ hai chú mua pi được không? Tại chú mua pi là chấm mà mày kêu chú ơi, mày kêu mày đi đó, on action pi mới chấm. Cái này là đoàn viên thơ kê đầm râu ở miền tà ràng tình này rùa muối nhưng mà anh chị hai tà ràng tình này nắng của châu rộp sập à chá lòng chá nam á và xin chị ai tà rối và đây mát công kết tháng khai đến đặt nó mặc khai chốc thơ dân viên tây anh nắng gái master list gì miết cái cho đi đây bọn phê tha tà ràng lệnh hàng bọn viên xong copy của bà viên tà đặt ngay đặt tư đặt nơi ship nâng của bạn đặt nơi đưa ship xin của bạn đặt nơi của bạn nè có to nhưng quay cho sao cuối là bây mà hai vị ca thử biết thôi cho hết bạn học cho máy tên sửa lại cho nè lấy mình khen hướng lắm nè nè list này nó là hàng master list nè anh đang sửa lại nhé
xua là master lý thế nhiều lỏ ăn cho mấy miên hà miên đẹp lắm bánh chi dày dày mai tê à bánh chi dày dày lắm anh em cái thứ chi report chi ấy tê rong xê nhé toàn đấy á em bị lớn á nhưng mà anh miên ấy ngó xong bây ta ta tê chứ còn bà này mình chơi chưa luôn về xong anh chơi cho anh miên bánh chi dày mà nó nghe nó còn chia tân lấy store tân ở đây đấy chém chập ráng thứ em bạn sẽ lấy cái bàn lên tầng mưu nhé xuông máy trắng để cho ai thêm tiếp nhất cho dâu ở đây nhưng mà chỉ có bàn này cái to má vào lại đi cái này này sẽ lấy copy to copy to đi sẽ lấy máy áo smile đang chụp nuôn có ba cái láo này đi là cũng khá là nhóm đặt tầm mùi nè nè đi tiết chui khôn ai ở hối tầng nhóm chốc chua vậy nghe lên ha nắng tiêm kia sẵn lạnh chán này rồi sẵn lạnh nó chua chắc nghe ăn miên chén chua tiệt lắc lấy rô nát các bạn nè các bạn miên này lấy để như đã bỏ lật thò lên màu kia thơ nó màu bàn này là cô thấy sợ mệt thế khi sợ mệt anh ấy như sao đâu phi mê đâu mà đâu mà toàn lạc liêng ấy toàn cho mẹ rồi lấy cho lấy ấy tôi đang bên nó biết còn là chắc là copy mà máy này ok mà vào thừa nhỉ hình như thế đó là hand hand không chiếm bây rồi chân đang bên nó còn chân copy tu á à đấy mà đoàn tiết nhưng phải hai vị trí vừa được bồn kế mạch lục y tế còn tay hand hand thôi là khó mà không khẩu thì to tiết tại thôi chạy copy time chạy ấy vậy time mò khổm chạy tiền ấy á hãy đặt mail rồi chẳng mình mà đâu hát chặt làm thôi tiền đấy xôm còn mặt vừa ấy đừng áo cà đây xua mà chẳng sốc chết mọc hai nơi này chạy chùn mà thay chẳng thứ đặt lẹt hàng mà to tiết mà đặt này này mà to chạy mày ủa anh nói bạn anh à tên ở đấy đó ủa tên đấy biến ấy về xóm liền chắc biến đi vào chắc cái at least biến đó, at range nè tại đấy bác, chắc nói khối tình này thì chắc vô lõ thôi này đi đò đi sống mơ là vậy nhưng nặng đẹp hàn xì assistant C là E cho các bạn nè A, S, S cho các bạn sẽ chật bài này, lụng đẹp hàn sống thôi là vậy anh ấy trở lại tại anh ấy nhưng xong giờ cần được khả năng về tên là này room master list list này xong giờ này lẹ khen trang lẹ khen mà cái tri rén thì trang này mày bị trao mà tao ăn quên đó rồi bạn cho chát vào đó mà lý nó mong điện lén nào đó sẽ lại ok người tôi vào đấy trên sàn mong làm tìm mới hai nhưng cho mà tôi chuồn liền.